yang atom jopede ada balik mana mana dari pakan bagandi yang atom jopede balik mana mana dari pakan denai dipotong indah ada na beda kabui ibalaga denai dipotong indah ada na beda kabui ibalaga. Gamarannya saling puitan iya kadang tiang nata tunggunya nan gamarannya saling puitan iya kadang tiang nata tunggunya sakit jadi banyak salah denai dibari harus saja sakit jadi banyak salah denai dibari harus saja ancaran nak tangan tiang an mandaki kasimpang balo kancak ranahnya nak tangan tiang an mandaki kasimpang balo mulonyo iman kabapal yang udah membari katuhan mulonyo iman kabapal yang udah membari katuhan. Sulan dikurai taji dibawa kurang nendak ke padang sulan dikurai taji dibawa kurang nendak ke padang dalam pasan datanglah mimpi panenan atau alahilah dalam pasan datanglah mimpi panenan atau alahilah sawah untuk morok kalaban pabelok jalan takkan talawi sawah untuk morok kalaban pabelok jalan takkan talawi payah bacin tu malah dan pamenan kurang tak sayangi payah bacin tu malah dan pamenan kurang tak sayangi. Antarusan Maruang Balantai Kecamatan Bandar Sapua nan magamang kasih tak sampai dalam hati dan duluan nan magamang kasih tak sampai dalam hati dan duluan kurang solok nak kasih cara nan ka pulang barang irami kurang solok nak kasih cara nan ka pulang barang irami kasihan tak kau usah dibuka ada sayang